Kaj ti nije nikad dosta. Parizera sam zjela i kruha, imaš tu malo šunke. Hoćeš šunke? Aj, bom ti malo šunke narezala, ajde. Mislim, dobra je, kužiš, domaća je. Joj, ko sad zove. Sad još i kruh. Joj. Halo. Bog. Ma ne, reci kaj. Ma, pa rekla sam malo prije. Ma groznica subotnje večeri. Ma ne Petra. Gle, znači ideš na www.facebook.com i lepo fino najdeš tam groznica subotnje večeri gore u tražilicu, kužiš? Ma da, ma nije ti to na mojem profilu, nego baš, da. No tam vidi, imaš malo muzike i to, imaš slika tak sa snimanja i to, kak je bil... Ma da, super, no. Ma zauzeta sam puno, imam posla, ne stignem niš, kužiš. Ma da, i sad sam isto u gužvi. Dobro, čujemo se. Ajde, bog. Jodi me sad nađe. Kaj smo rekli, šunke malo? Ajde.